Salut la Poké Family, on arrive au booster numéro 7 de cette ouverture de l'ETB Ronflex 151. Il nous reste 3 boosters, autant vous dire que je commence à m'inquiéter sur les hits que nous allons pouvoir avoir. Mais bon, j'espère que vous avez regardé les précédentes ouvertures, j'ai fait un booster par jour. Là, j'avoue que je suis particulièrement inquiet. Si on n'a pas un hit aujourd'hui, ça sent quand même la grosse lose. Allez, on y croit, peut-être un God Pack va nous sauver. Energio, Phantominus, Paras, Voltorb, Krabi, Nidorina, Ratatak, Invitation d'Erika, Nidoqueen. Oh là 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 là. Oh, mais c'est pas possible, il n'y a que des holos dans cette ETB. C'est une ETB buggée, je vous l'assure. Allez, à ciao pour, enfin à demain pour le prochain booster. Il en reste plus que 2.